jällegi Levade rünnak ette võtta ja midagi saab tekitada Kopsaar palliga. Luts nüüd, kas paneb kohe peale? Paneb hästi sinna nurka! Ja üks on kirjas ja siin Lutsule ilusaid väravaid meeldib lüüa ja see oli ilus. See oli ilus, ta oli täiesti ilus, keegi teda ei pressin seal ja siin... Ta tõstis pilgu, vaatas, et Eeles ei ole päris hästi seal patseerinud seal värava ees ja keerutas oma vasakuga sinna taha nurka ära, et Vaadjal oli seda väga vaja ja näeme, et keegi... Et tema on selline hea pallide maha võtte või omaks aaja seal ees, et see pall jääks natuke kauemaks sinna ette püsima, annaks aega mängijatele juurde. Jätme Janu Damiano Quinteri nüüd tekkimas vaimalas ja paneb siukse palli ära sealt kohe. Kaitsjate selja tahad ja Damiano Quinteri avab nüüd siis ka lõpuks oma tagasituleku hooajal väravarve. Viies mängust üks ja mõlemad väravad tänases kohtumises on olnud tõeliselt kaunid. Ja natuke, noh, ütleme seal just see olukord, kus... Ja veel mängitakse see pall, aga nüüd tundub, et... Ja nüüd äkki on võit. Nüüd tundub, et tänaseks... No nii, 1-1 Levadia ja Nõmme Kalju ja õige pea siis saame juba mõlema võistkonna kommentaare.